Ya, otak-otak salah satunya. Rasa otak-otak yang begitu lezat mengusik rasa penasaran saya untuk menemui salah satu pembuatnya. Sampailah saya di rumah Cece Acu yang siap mengajarkan saya membuat otak-otak khas Belinyu. Wah, emang kurang lengkap nih rasanya kalau ke daerah Belinyu nggak cobain nih dulu. Otak-otak, memang di daerah sini otak-otak merupakan salah satu kuliner khas. Jadi kalau wisatawan-wisatawan nih, oleh-olehnya pasti otak-otak. Kita cobain ya. Bedanya apa nih sama otak-otak Jakarta? Ini dia, otak-otaknya Belinyu, istimewa.